Ja, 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 ja. Een hele mooie. Maar die sprong zakte nog even een hele meter. Maar hij krijgt het niet om te klimmen. Dat vind ik ook. Kijk, hier zit er in. Ja, ja. En dit is een prachtige sprong. Zit er goed, dit zit er mooi. Ja, ja. En dat plak je daar nou vast. Dit is een opluchting. Zo van, ik ken het nog wel. Altijd vertrouwen behouden. Drie leeuwt. Ik ben bereid met alles gaan. Wat mooi, wat mooi, wat mooi. De regerend Fries kampioen. En dan lijkt het erop dat het jong zijn jong is. Je ziet de laatste. Mooi. Vlug. Aardig de goede richting. Ja, dat loopt prachtig mooi. Dat is een glaasje aan die is zonder de titel.